Horas ma hubanta haganup inang na adong i GKPS Padang Bulan, humbani sektor 1 das hubani sektor 6. Terpujilah Tuhan atas kebesaran-Nya, kita masih diberikan kesempatan untuk memuji, memuliakan Tuhan, dan akan mendengarkan kebenaran firman yang dibawakan oleh Pendeta Relina Sinaga dengan tema Hidup dalam Roh dan Kebenaran. Sebelum kita memulai ibadah PA kita pada hari ini, kami undang dan kami persilahkan buat para inang untuk mengambil waktu saat teduh. Kita mengucap syukur buat kebaikan Tuhan, buat pertolongan Tuhan, buat kasih setia Tuhan. Amin. Kita akan memuji Tuhan. Kita bernyanyi dari buku Haleluya nomor 341. Ari na madear tumang laho marayakkon Tuhan in. Sai huondoskon ma nuan ge diringkon Bamu Tuhan. Pandiloon-Mu hubangku on sai hubalosi do tongtong. Kita nyanyikan dari ayat yang kedua. Kita bersatu di dalam doa. Allah Bapa kami yang hidup, Allah Bapa kami yang besar, yang berkuasa akan kehidupan kami, Allah yang berdaulat, sungguh besar kebaikan-Mu di dalam hidup kami, dan layaklah Engkau Allah dipuji, disembah, dan dimuliakan, sebagaimana seorang hamba menyembah tuannya, Bapa. Tuhan Yesus, kami bersyukur buat hari ini Tuhan menolong kami, memimpin kami sehingga kami bisa dapat mengikuti PA setiap hari Selasa. Biarlah Roh Kudus-Mu yang hadir di tengah-tengah kami, meski kami di tempat kami, di rumah kami masing-masing, bahkan kami masih ada yang bekerja di tempat bekerja masing-masing, ya Bapa. Meskipun kami, tempat kami berbeda-beda, kiranya Roh Kudus juga tetap hadir di tengah kami masing-masing, bahkan di dalam rumah tangga masing-masing, ya Bapa. Kami akan menikmati ibadah kami bersama-Mu, ya Bapa, pada sore hari ini. Tuhanlah yang memimpin hati kami, agar kiranya kami dapat sejenak melepaskan segala persoalan kehidupan kami, pergumulan, tapi kami boleh dikuatkan kembali melalui firman-Mu pada sore hari ini, ya Bapa. Dan kami juga berdoa buat para inang yang belum dapat mengikuti PA pada hari ini, kiranya minggu depan kami boleh bisa bersama-sama mengikuti PA kami dan kami semakin diperlengkapi wanita GKPS Padang Bulan. Terima kasih Bapa, kami serahkan ibadah kami ini hanya ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Di dalam nama Yesus kami telah berdoa. Amin. Kita akan mendengarkan kebenaran firman Tuhan. Kita bernyanyi dari buku Haleluya nomor 444, Hutatap Dompak Dolog na Ginjang. Hutatap dompak dolog na ginjang, hunja do holi roh pangurupion? Hulaijoi do namin manrumang Sion na mandao, usih do inan manimpah logou. Kita nyanyikan dari yang pertama. Hutatap dompak dolog na ginjang, hunja do holi roh pangurupion? Hulaijoi do namin manrumang Sion na mandao, usih do i manampin logou. Lanjar do ahu sonin paimahon na so padan in, ise do i boi parsuhutan? Hape seng jumpah in i tanoh on, ai partangisan do ijon. Ningon bani Jesus Tuhan i do hita roh, paturu Jesus patorsahon. Tuhan, Ham sortaiku. Tarolos do ahu roh nuan Tuhan, manrogop hu Bamu mangalop gogoh. Urupi Ham ma pardosa na borat on, ai pitah Ham boi panutuskon. Hudingat do tongtong jenges ni pangkopkopammu, na mate Ham iban dosangku. Kita nyanyikan dari ayat yang ketiga. Tarolos do ahu roh nuan Tuhan, manrogop hu Bamu mangalop gogoh. Urupi Ham ma ahu pardosa na borat on, ai pitah Ham boi pahampungkon. Hudingat do tongtong jenges ni pangkopkopmu in, na mate Ham ibaen dosangku. Hape seng jumpah in i tanoh on, ai partangisan do ijon. Ningon bani Jesus Tuhan i do hita roh, paturu Jesus Sihol ma tangaronta hata ni Naibata, halani ai paunduk hita ma uhurta, martonggo ma hita. Bapa nami na i surga ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Domma tumpu haganupan inang kuriamu, marsaor rap pakon Ham, marhite ganupan doding pamujion nami, na pasirsirhon uhur pakon pikiran nami, laho manjalo hata hagoluhan in. Sorapi Ham ma hanami marhite kuasa ni Tonduymu, ase Tonduy in na manggoki uhur pakon pikiran nami, gabe goluh nami, goluh ni inang i kuria in, mardalan domu hubani harosuh ni uhurmu. Pargogohi Ham ma hanami ibagas na manjalo ampakon mangkagoluhkon hata in. Amen. Hita ganupan inang hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilan banta bani PA-ta sadari on ibuat do humbani surat ni apostel Paulus hubani kuria Rom, bani bindu 8 ayat 9 das hubani ayat 10. Sonon ma isobut ijai. Ia nasiam, seng ibagas daging, tapi ibagas Tonduy do, anggo tongon Tonduy ni Naibata marianan ibagas nasiam. Tapi anggo seng Tonduy ni Kristus bani jolma, seng Kristus simadasi. Tapi anggo Kristus ibagas nasiam, matei do tongon badan halani dosa, tapi manggoluh do Tonduy halani hapintoron. Ai ma dasni. Hita ganupan hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, Rasul Paulus marhite teks ni ambilan ibagas sadari on, sihol manekankon hubani kuria na adong i Roma, ai ma kuria na berbeda latar belakang kebudayaan, na berbeda latar belakang agama asal, ai ma sidea Kristen Jahudi, Kristen sibotoh titah, Kristen na melaksanakan parsunaton. Ampakon ni halak Kristen na non Jahudi, na lang mananda kuasa ni titah, ampakon lang homa mandalankon budaya parsunatan. Bani tahun 49 Masehi, terjadi do kerusuhan i Roma. Kerusuhan besar i tongah-tongah ni Kristen Yahudi ampakon Kristen na non Yahudi, halani perdebatan pasal parsunaton. Age pe domma Kristen, menurut sidea na berlatar belakang Jahudi, na non Jahudi maningon melaksanahon parsunaton. Halani kerusuhan ai, maka Kaisar Claudius mengusir seluruh halak Jahudi na adong i Roma. Kerusuhan ai mengakibatkon age gereja pe berdampak. Tapi dobkonsi tahun 54, Kaisar Claudius marujung goluh. Mulak ma use buei halak-halak Jahudi hu kota Rom. Bani situasi na sonai ai ma ipatangkas apostel Paulus, bahasa sidea na domma manjalo Kristus, maka dia berada pada kelompok halak na domma manjalo idop ni uhur ni Naibata. Halak na domma manjalo idop ni uhur ni Naibata, lang be manggoluh ia ibagas kuasa ni titah halani parmatei ni Jesus Kristus. Ai ma penggenapan ni haganupan tuntutan-tuntutan ni titah. Anjaha ibagas parmatei ni Jesus Kristus, domma isalpuhon haganupan kuasa-kuasa ni dosa na lang boi isalpuhon anggo marhite na mangkorjahon titah. Nasiam inang hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Ai do ase isobut bani ayat 9 in, ia nasiam, nasiam halak Kristen na adong i Rom, apapun latar belakang budayanya, siapapun dia, suku apapun dia, nini, nasiam manggoluh lang be ibagas daging, tapi domma ibagas kuasa ni Tonduy. Paulus sihol mangkatahon, bani tubuh keberdosaan ni jolma, lalu darah Yesus menyucikan, anjaha Roh ai ipasada hubani angkula pardagingon na domma iburihi marhite daroh ai, sehingga Tonduy ni Naibata marianan rap pakon hita. Tonduy ai ma na memiliki kuasa memperbaharui haganupan uhur keberdosaan ni jolma. Tonduy ai ma na manggerakkon, mamampuhon hita untuk bisa membedakan na sintong, na lang sintong, na pantas pakon na tidak pantas, goluh na manuju hubani hamagoan atap manuju hubani hauntungan. Anggo pingkiranta do, lang tarkajini pasal ai. Tapi Tonduy ni Naibata na domma marian ibagas dirinta, ai ma na mamampuhon hita memperbaharui cara pikirta ibagas goluhta. Halani ai, halak na domma manjalo Tonduy ibagas dirini, maka dia akan menganggap orang lain sama dan sederajat pakon ia. Anggo lang ibagas Tonduy, paksaon ni Jahudi do na legan maningon marsunat dos pakon sidea. Memaksakan jati diri ni halak na legan maningon dos pakon dirini. Haganupan, Tonduy na marian banta, halani lang be ibagas daging hita, maka kita bisa menempatkan orang lain itu menjadi sama, menjadi sederajat, menjadi sahabat, menjadi bagian daripada dirinta. Tontu ai do na porlu maningon irimang-rimangi hita, inang, ibagas goluh on. Lang urah banta menempatkan diri bersama-sama dengan orang na mungkin memiliki latar belakang na berbeda, pola pikir na berbeda, mungkin secara intelek kita merasa kita lebih hebat daripada halak na legan, atau secara organisasi mungkin hita mengahap karena kita memiliki bagian kedudukan bani organisasi, kita berada pada posisi na lobih gijangan marimbang hasoman na legan. Ketika ai dope terjadi bani pikiranta, bani ahapta, bani perasaanmu, ra maningon mulak do hita bani ayat 8 in. Halak na ibagas daging seng tarbahensi pamalas uhur ni Naibata. Halak na ibagas daging lang tarbahensi pamalas uhur ni Naibata. Sukun-sukun. Sonaha do nani bentuk cara pamalas uhur ni Naibata? Gati tumang do isobut Tuhan Jesus, aha na binahenmu dompak dakdanak na etek-etek in, doskon na hu Bangku do in. Ketika boi ibaen ham malas ni uhur ni hasoman, ketika boi idadap ham perasaan ni hasoman, ra itu adalah bagian pamalaskon uhur ni Naibata. Aha na ibahenmu dompak dakdanak na etek-etek in, doskon na hu Bangku do in. Nini Paulus, anggo domma igoki Tonduy hita, maka pekerjaan untuk menempatkan orang lain menjadi sederajat, menempatkan orang lain pada tempat yang berharga, itu mengalir begitu saja, tanpa dibuat-buat, tanpa sandiwara. Ai ma goluh na lang be ibagas daging, tapi domma igoki marhite na ipasorap Tonduyni hubani hadirionta. Na mangihut, sonaha do hataridahon ni halak na manggoluh ibagas pimpinan ni Tonduy ai? Tonduy ai memampuhon hita, Tonduy ai memegang kendali, memegang hati, memegang pikiranta, supaya kita bisa mengendalikan diri, mengendalikan hati, mengendalikan perbuatan-perbuatan na sipatni ai ma goluh na gok ibagas hataridahon ni horja na madear. Memegang kendali. Setiap orang sipata boi do tergiur mengidah sesuatu, sekalipun itu kita tahu itu tidak baik. Contoh, ketika Hawa mengidah buah na jenges, na berbeda, na adong i pohon ai, i Taman Eden ai. Halani lang ia bani Tonduy, halani lang gok ia bani hata ni Naibata, lang adong kendali bani. Justru na mangendalihonsi ai ma hadagingonni bani hata ni sibolis na mangkatahon: Anggo ipangan ho in, dos ma ho pakon Naibata. Ada tawaran yang sangat menyenangkan. Dunia selalu menawarkan hal-hal na menyenangkan. Dunia selalu menawarkan hal-hal yang menggiurkan. Dunia selalu menawarkan hal-hal na instan. Anggo Tonduy marian banta, maka Tonduy akan menjadi kendali. Apakah kita harus memakan buah di pohon Eden ai atau tidak? Kita akan memilih dan bergumul. Anggo marian Tonduy, monang ma ia laho mantaluhon tawaran-tawaran na menjadi seteru ni Naibata. Nasiam inang hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Hita inang, pikiranta buei. Bahkan mungkin halani buei ni terkadang kita tidak lagi sanggup memikirkan akibat-akibat humbani setiap keputusan-keputusan na ibuat hita. Domma gok isi ni pikiranta. Anggo hadagingonta mangkatahon, pori hubaen pe na sonon sahali, lang pala mahua, sahali nari lang huulaki be. Paulus sihol mangkatahon, anggo adong ope ni panggora ni uhur na sonai banta, sora ni hadagingon na mambobai hita hu hamagoan, maningon iporangi hita. Aha do sinjata porangmu? Tonduy ni Naibata na marian bani dirimu, maningon ai ma na dominan. Halani ai, halak na ibagas Tonduy, dia berani menghadapi setiap ujian dan mengambil sebuah keputusan di dalam hal yang paling sulit sekalipun, dan keputusannya pasti baik di mata Tuhan. Halani ai, kendalinta ai ma Tonduy ni Naibata. Halani ai, nini si Paulus bani ayat 10, anggo ibagas Kristus nasiam, matei do tongon badan halani dosa. Artini ai aha? Age pe domma ibagas Kristus hita, secara pardagingon ujung ni pardalanan ni goluhta ai ma manuju hubani hamatean. Na lang ibagas Kristus pakon ibagas Kristus, ujung ni goluhni ai ma manuju hubani hamatean. Tapi nini, tapi manggoluh do Tonduy halani hapintoran. Na dua on maningon ipareksa hita tene inang. Ipertentangkon si Paulus do pasal badan daging yang terbuat dari tanah. Ise pe hita on, materi tubuh kita sama, terbuat dari tanah na rapuh. Halani ai, halani sarupa do materi ni dagingta, maka kerinduan-kerinduan ni dagingta pe sarupa do. Manuju hubani hamatean, hisap-hisap ni dagingan, na mambedahon ai ma. Barang ise na domma manggoluh rap pakon Tonduy ni Naibata, matei do memang angkulani, tapi anggo tonduyni manggoluh do ia, halani domma ipintori Tuhan ia marhitei daroh ni Jesus Kristus. Temanta ibani PA-ta minggu on mangkatahon, ase haganupan inang, agar kaum perempuan melatih diri hidup dalam tuntunan Roh, melatih. Ternyata hidup ini adalah arena latihan. Latihan untuk menguji apakah kita berada di dalam kuasa kedagingan atap kita akan menang halani berada ibagas kuasa ni Tonduy. Agar kaum perempuan melatih diri hidup dalam tuntunan Roh. Adong do latihan yang tidak maksimal. Artinya, loja do na marlatih-latih on. Anggo markoor nasiam kan butuh do latihan. Dan latihan itu harus di situ ada keinginan untuk meraih hasil yang terbaik. Kan ai do? Tontu latihan do nasiam harus membuang waktu, membuang uang, membuang tenaga untuk mendapatkan hasil yang terbaik. Lang boi adong hasil na terbaik tanpa latihan. Haporsayaonta pe hape sonai do, inang. Dia butuh latihan. Latihan-latihan na adong i tanoh on, ipakei Tuhan do ai laho mangungkap matanta untuk berani memilih keputusan sesulit apapun, di dalam posisi sesusah apapun, ase manggoluh hita ibagas keputusan-keputusan na tidak pernah menyalahi di dalam hata ni Naibata. Halani ai, manggoluh ma hita ibagas hasintongan. Manggoluh ma ham ibagas tuntunan ni Tonduy. Galek do anggo daging, tapi margogoh tumang do hita anggo orot hita bani Tuhanta, na domma mangondoskon Tonduyni hubani hadirionta. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih Bamu Tuhan, domma ijalo hanami hataMu, ipaingat Ham do hanami on, ase ibotoh hanami, arga tumang do hanami i lobei-lobeiMu. Halani in do ase ipasorap Ham Tonduy in hubannami, Tonduy laho mampargogohi hanami, laho mantaluhon haganupan parporangan-parporangan ni partonduyon na adong i tanoh on. Hamatean do rupe ni halak na manggoluh gok bani sura-sura ni dagingni, tapi hagoluhan na manongtong do bani halak na domma monang marlumba ibagas parporangan ni partonduyon i tanoh on. Tarima kasih Bamu, pargogohi Ham ma haganupan inang kuriaMu, ase bani gok ni sipingkirhononnami, gok ni bebannami, boi hanami nanget maruhur ibagas na mambuat keputusan-keputusan. Ase setiap keputusan na ibuat hanami bani bage-bage ni pardalanan hasunsahan ni pargoluhan, haganupan in Tuhan, lang bertentangan bani rosuhMu. Ganupan hanami boi mambere bukti hataridahon ni perjuangannami untuk memiliki Roh Tuhan, Roh pengendali. Pasu-pasu Ham hanami bani perjuangannami in, ase boi hanami ibagas Ham, anjaha Ham ibagas hanami. Ibagas Jesus Kristus, ondoskononnami ma uhurnami on, goluhnami on, Ham ma simada in haganup. Amen. Roh Allah telah menggerakkan hati melihat yang baik dan yang tidak baik. Roh Allah telah hadir di dalam kita yang untuk berubah cara untuk berpikir. Bahkan kita tahu bahwa Roh Allah lah yang telah menuntun kehidupan kita. Untuk meresponi kebenaran firman Tuhan, kita bernyanyi, "Roh Kudus, Kau hadir di sini." Roh Kudus, Kau hadir di sini. Roh Kudus, ku mengasihi-Mu. Kau lembut, Kau manis, Kaulah penghiburku, penolongku, diutus Bapa-Ku. Roh Kudus, Kau hadir di sini. Roh Kudus, Kau hadir di sini. Roh Kudus, ku mengasihi-Mu. Kau lembut, Kau manis, Kaulah penghiburku, penolongku, diutus Bapa-Ku. Kubuka hati untuk Roh-Mu, Tuhan. Kubuka hati untuk Roh-Mu, Tuhan. Kubuka hati menyembah-Mu, Yesus. Jamahlah kami, penuhi kami dengan kuasa Allah Maha Tinggi. Kubuka hati untuk Roh-Mu, Tuhan. Kubuka hati untuk Roh-Mu, Tuhan. Kubuka hati menyembah-Mu, Yesus. Jamahlah kami, penuhi kami dengan kuasa Allah Maha Tinggi. Kita satukan hati, kita berdoa. Bapa yang baik, Bapa yang bertakhta di dalam kerajaan surga, Bapa yang kami kenal dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Bapa yang kami sembah, kami muliakan, ya Tuhan. Kami datang kembali ke hadirat Bapa dengan penuh rasa syukur, dengan penuh rasa terima kasih kami, Tuhan, buat apa yang boleh kami rasakan dari sepanjang pagi hari hingga sore hari ini, ya Bapa. Tuhan masih menyertai kami, masih menuntun kami, masih memimpin kami dalam menjalani hari-hari kami, ya Tuhan. Terima kasih, Tuhan, buat nafas kehidupan, buat kesehatan, buat berkat jasmani maupun rohani yang Tuhan sediakan kepada kami, Tuhan, sampai pada saat ini, ya Bapa. Bapa yang baik, kami juga bersyukur, Tuhan, buat apa yang boleh kami rasakan, Tuhan. Kami boleh sembuh dari sakit, kami boleh beroleh sukacita yang daripada Tuhan, kami beroleh berkat yang daripada Tuhan. Terima kasih juga, Tuhan, buat perlindungan Tuhan di dalam kehidupan kami, keluarga kami, saudara-saudara kami, ya Tuhan. Bapa yang baik, saat ini kami datang, Tuhan, untuk menyampaikan doa-doa permohonan kami, ya Bapa. Namun di atas segalanya, ampuni kami, Tuhan, yang menyakiti hati Tuhan. Ampuni kami, ya Bapa, yang atas segala kesalahan dan pelanggaran-pelanggaran kami, ya Tuhan. Ampuni kami juga, ya Tuhan, telah menyakiti orang-orang yang kami sakiti di sekitar kami, ya Bapa. Baik keluarga, teman, maupun saudara-saudara kami yang lainnya, ya Tuhan. Bapa yang baik, kami berdoa untuk Nyonya Jamurdin Sinaga, ya Bapa, yang saat ini dalam pemulihan, ya Tuhan. Kiranya Tuhan yang memberkati segala obat, segala vitamin, segala makanan yang beliau konsumsi, ya Bapa, demi kesembuhan dan pemulihannya. Biar Inang Jamurdin Sinaga ini, Tuhan, dapat pulih, dapat beraktivitas kembali, Tuhan, untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Kami juga berdoa, ya Tuhan, untuk hasil PCR Dion Simarmata, ya Tuhan, anak Bapak Edward Simarmata yang sudah negatif, Bapa, puji Tuhan. Terima kasih banyak, Bapa, buat hasil yang baik ini, ya Tuhan. Kiranya Dion Simarmata, Tuhan, dapat beraktivitas kembali, Bapa, dapat memuji dan memuliakan nama Tuhan lebih lagi atas pertolongan Tuhan. Kami juga berdoa, ya Tuhan, untuk Yosefin Damanik dan Bapak Jasudi Damanik, ya Tuhan, yang dalam kondisi sakit COVID-19, ya Bapa. Kami percaya, ya Tuhan, Tuhan tetap menolong, Tuhan tetap menyertai mereka, ya Tuhan, di dalam kesakitan mereka. Tuhan yang memberkati segala obat, segala vitamin, segala makanan, segala treatment-treatment yang mereka lakukan, ya Tuhan, dalam kesembuhan mereka. Tuhan yang memberkati dokter, Tuhan yang memberkati keluarga yang merawat, ya Tuhan, biar orang yang kami kasihi ini, Tuhan, dapat sembuh, dapat pulih seperti sedia kala. Bapa yang baik, kami juga berdoa untuk Inang Pendeta Flora, ya Bapa, yang menjalani operasi, ya Tuhan. Kiranya Engkau yang memberkati segala sesuatunya agar berjalan dengan baik, berjalan dengan lancar, ya Tuhan. Biar pemulihan, bahkan kesembuhan Inang ini, Tuhan, dapat pulih dengan cepat, pulih dengan baik, ya Bapa, supaya Inang ini juga dapat kembali beraktivitas, kembali melayani Tuhan dengan luar biasa, ya Bapa. Bapa yang baik, kami juga berdoa untuk jemaat Tuhan yang lain, Tuhan, yang mungkin saat ini juga dalam kondisi sakit, baik sakit COVID-19 maupun sakit yang lainnya, Bapa. Kami berdoa untuk kesembuhan para jemaat Tuhan, ya Tuhan. Tuhan yang memberi mereka kekuatan, Tuhan yang memberi mereka kesembuhan. Biarlah pertolongan Tuhan saja yang datang kepada mereka, ya Bapa. Biarlah mereka mencari Tuhan saja dalam kesembuhan mereka, ya Tuhan, supaya mereka tidak berputus asa, supaya mereka tetap kuat dalam menjalani kesakitan mereka, ya Bapa. Tuhan juga yang memberkati segala obat dan segala vitamin yang mereka konsumsi, ya Tuhan, dalam pemulihan dan kesembuhan mereka. Bapa yang baik, Kami juga berdoa untuk tim multimedia ya Tuhan, yang saat ini bekerja keras untuk membuat ibadah-ibadah baik online maupun offline biar berjalan dengan baik ya Bapa. Kiranya Engkau yang menguatkan para tim multimedia, Engkau juga yang memberi kesungguhan hati mereka ya Tuhan, supaya mereka dapat ya Bapa. Kiranya Engkau yang menguatkan para tim multimedia, Engkau juga yang memberi kesungguhan hati mereka ya Tuhan, supaya mereka dapat bersungguh-sungguh bekerja dengan bersukacita untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Kami berdoa juga Tuhan untuk orang-orang yang kami kasihi ya Bapa, di mana pun mereka berada, yang saat ini mungkin dalam kesusahan hati, dalam pergumulan Tuhan. Tuhan yang memberkati mereka, yang tutup bungkus mereka dengan kasih setia Tuhan. Biar mereka tetap kuat, tetap sabar, tetap dalam pengharapan kepada Tuhan. Tuhan juga yang memberkati inang yang ada di GKPS Padang Bulan ya Bapa, yang mungkin saat ini dalam keadaan putus asa, kesusahan hati, keadaan sakit, ataupun dalam sukacita ya Bapa, biar mereka terus berpengharapan kepada Tuhan, biar mereka tetap bersyukur kepada Tuhan buat apa yang boleh terjadi dalam kehidupan mereka. Berkati inang GKPS Padang Bulan ya Bapa, baik yang bekerja dari rumah maupun ibu rumah tangga yang saat ini Tuhan mungkin bekerja lebih keras lagi Tuhan, karena anak-anak sekolah dari rumah ya Bapa. Tuhan juga yang memberi kesabaran dan kekuatan. Bapa yang baik, ini doa dan kerinduan kami ya Tuhan. Ya, biarlah apa yang menjadi doa dan kerinduan kami ya Tuhan menjadi berkat buat banyak orang. Terima kasih banyak Bapa, terima kasih banyak Tuhan Yesus. Kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Kita akan mengakhiri ibadah PA kita pada hari ini. Kita bernyanyi dari buku Haleluya 453 ayat 1 dan 2 sambil mengumpulkan persembahan. Pitah Ham Tuhan hatundalan na toguh humbani ganup paruntolon na i tanoh on. Bohi pe minar, megah tong halani Ham. Ge gelumbang roh mandorab goluhmu in. Bani haganup parsahitan, hatamu do tambar na gogoh. Kita nyanyikan dari ayat yang ketiga. Ujungi hita ma partonggoanta ibagas sadari on, martonggo ma hita. Ham Jesus Kristus Tuhannami, na domma mamasu-masu hanami, bani na ipungkah hanami partumpuannami ibagas sadari on. Sihol ma ujungonnami in ale Tuhan, anjaha domma iondoskon hanami hataridahon ni tarima kasihnami hu Bamu, marhitei galangan na domma ipatumpu hanami. Pasu-pasu Ham ma haganupan hanami, na domma manggalang hu lobei-lobei-Mu. Pasu-pasu Ham ma haganupan pengurus inang, laho manjojei haganupan aha na domma ipatumpu hanami in. Pasu-pasu Ham ma homani age gereja GKPS Padang Bulan, laho mangkoseihon haganupan horja pangidangion, ase haganupan in manumpak domu hubani hasangapon ni goran-Mu. Holong atei-Mu ibagas Jesus Kristus, bani na sihol mulak pe hanami marsaran bani haganupan horjanami, mangulaki haganupan kegiatannami, atap aha pe na sihol horjahononnami ibagas sadari on. Ondos ma hu Bamu haganupan hanami. On ma pangindoannami Bapa, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na ipodahkon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ronsi hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Shalom ma banta haganupan, horas ma, sampai bertemu kembali pada PA hari Selasa berikut. Tuhan memberkati, salam sehat ma banta haganupan.